Biamono mwancho muligereria sokondra kabere me amanyagitinga TV tinga kichine to komerana asokolele ngana yobore minobonda asomurobere to bobore minobonda asto gotebi bobore mibole bagandrete me agusi nane nga kibonyara ka bogo sikimo gusi kurwa somondo gosabirira wechi asomondo gwetenera asense moyo gutwale nibo abo wechibe asakisa inaso kwerenda Nako tu atarero mulimi okurukwera jamurule tieno ase kenyorogia subugo imeanya cheki ward Kisii County oyuo gandrate no gosmeka mauga na boyo gotora mauga aya akorukwa somururwe kenyamurero na baratram ese kwenyera byo mwancho muligereria emiaka ya maiga mauga nara kabeire njira yamo yokonyore bitoki ase abamenyi baro ngorwa usi agine getande katikabere magasira kolendere mulimi oyo tieno naganrete gosmeka mauga twa mutarire na kwalganira no mwancho muligereria tiatonya tumanye ngike kugera eraganrete gosmeka mauga aya nabo yokoyatora nande gosenkonyora ale faidende korwa sa mauga aya nagani urate iyo muligereria ito aya nimo ya kumanya bia Inche asa maria tangoro kwa ilicha muruli igotiana korwa bugas constituency ase Kisii County totebi ngabera tu igoro ya mauga yo megetega bole mibwa mauga so mugondo ntubona abagusi kurwa bokebwana buna nakinete ananyorete urimi bwa mauga berasa amaboko yabo ibirito akubwa mwana mauga na twara kwa school twara kuita twatara na twakina twachikongaimia ngacha kugundwa ngakumba nyane school twachete gento ya pakomete na kamera keiga so gwetere bisike Ona una nakina tagwacha ntubona nakore school nicheti kweba kulimi ukagera na nche nkana kusimeka kana na mauga na kusimeka na tutema nkonya bakangacha kuyo ande ina revision ya kana kogera ngeka maria kena reka ngeti ikiagera una na ikirega na kikiagera na ikirega na keron kurigera gukimaye gake kera kamaria kikiagera ngona abantu abange mo especially muna bagusi ba borabu anyari bari masaba asa mauga arenge kusimeko bantu mbaro gutwara lakini kurwa mauga yega chieta kabona nakorako yonkoranga bantu baitega menyera tobutaka unoga giretayo so kwari mira mauga ya wande kurubwana bwao ngonga kurugwara gukina mauga na arengo na rinja mauga lakini bona iganda ka mauga asirire mauga ya gasireta kulingana na kero management kuriya board ya bete kaunti yaka na sawa ikagera no delay kwe mesa nyonye ne twase kina bateja tu ali mbanya bakana so twase kyo karanga cheche tukaliye ikagera bari ni bakabutora moyo na board ikabona yarra kana yakora kusema ikagera nabo musintu baka moyo muke ikagera abantu abange bakanachomo bakatugura mauga Manjo muligereria yatora nyore ngana kurwa somo manyibwa magana ayo bole myake ara toekerenge likiaye igoro yo gosira kwa mauga soro ngorwa usi Amauga ya igona aste konyarema mwaka 75 1975 paka bono iga nonde ningende kunyarema amauga ya gabwate chiwesa chibwete kemeri kendi gyose ekiagere kire yemo no uranyirire emye yemo na 20 inse kabisa emye yemo igo esogo sirio botakapi asegusiye ito nale nko basaba mwesi abagusiye simwabita ebe Kisii ebe Nyamira muira nereke melieke kiagereke melieke bono naligiakire abantu bangumbwe batageta mauga bakikorosia
amariogo agoita chiumbu amariogo no na itokobeka save tuma no akorwe sama ogaya nche na tara paka Nakuru na ramna akorosigwa amaogaya akorosigwa amariogo na renko basaba mwesi pimwanya getingese mwabita moira nere kemeri kia maoga ona totabi wa kema kioro chengane ya maoga kwa usi anda asire lakini ngomole minaro yo era ndrete no kwa maoga tani ko tengi amono pe jase ko ga muri mitali yo mo kuyendete na maoga mparo bake nendo yoga yo twanywarire wakelija mururi otieno no muremi kwa maoga imo manyete anenere chairman ya Cheki Farmers Cooperative Society University ya maoga anenere chairman ya Masaba Union yibwate society 29 ya baremi bagudina ya maoga usiengima Nyamira County na Kisii County amaoga niga abe aichete Kenya mwaka 1928 sewa songo bayaletete bakayasimikali ya karibu jikobanga World War 1 and 2 na George Koba ikatoka mbata kite kemeri kiko jikuita chiumbu asa abantu abana jeshi babo barenge ikagare kemeri ikaruswa sikia rusiti kare to kariki arete tukigasimekwa ikatoka gusine ya nyorekana ti aringe ngiya muno kera abantu barengo mbachi to buremi ne sengi imukirite igoro ikatoka ngaya mongana ba kwalibia na molo akabeka akabucha molo amangi na gusi molo bali bayenga abange bari kule manaba gusi agutu arengo abagusi amoga akacha bakatokana le mbusuru yali kunya masibi yirwe da aliko yali bali masaba mbusuru yali kunya masibi erokire ya sali kusimekwa alikuwa mama nne sana bakagunse kalenda kana alenko musinini na karodra moga yali kwa bakagunse to aliko torabake bono amoga ya akacha kaletera kuba gusiki besi nyinge sana bakandira alete de chibeza gusi ange 500 million Kenya shillings inu suwe billion dikale kagera baibuli baito bakatwara moyo huko no ni chinyumba mali mu busongo na kwagacha ono ekintege kugera moga ya chitakagwa muri nate abana ko tenere limbuga beto bokong esingi serikali ya so etime kujikotenera na chibesa chia bali michikasira bakaboni gambarora abande nigwete bataranyora chibesa kuri wa mwaka 2023 batibona sikire echiro gere igoro muno se demand ya maoga ya iri igoro muno iye kogeranga abali nibana kubuli kunga ngakibono ngakitukurusia maoga ne chiro asinge chiro roro fali bali bayamanyete bairanire ko yasimeka na gusina bongo tabanga kinsemo chinyinge chingo chinyinge basimikira maoga muchando kale tuwaita chinsemo chionsi kuligereria tuonera muchando roro embe gwita isai iyo gusimeka ekora kasirete pi bona ni bateko yairanira lakini mbaranyo areke meriki gusimeka lakini na kutora nyora maelesa mange kurwa somo muligereria uyu are kuru kwa Samuel Matonda kutebiria bera tuigoro yo kogendera gusimeka maoga gusi ayuande yake arigiri gosira yetoira nanga asomoremi ara tebinki era no moremi gwa maoga nkie faida nyorro kurwa sa maoga aya soko yasimeke ngaki abande batasimeke ya mama mtu mwana getinga onda nale kokoira na ringa ya mama asiri swali kwa nche nyaru masaro goichawa ngango togonora chwa sango chando na nyora ngakiri ni gete na nyora chiachire chako kuna nago tebya moga yaiga nchi etikweba wetero bokonya moga yaiga etabantu baitu na inche no yomo bori oro akegoria keke ndochenga egente keke yo gusumeka mo nange gendera to abantu abange batuomere mugunda batagetemba inchi akiri rende naba angokora abaira ne nabatebinga mukora ruchinga kinke mbusure yabe kabisa manyago chanzo koba busure tindi chikoba ngamba una kichibesa ekyagera inte no yomo murayo muterane riyosa ya pia Cheki na ndi na koikwa nicho mochama ukisi na Nyamira asama na ya maoga igonda nyare ko babo saro yanda basimete na ro bachakorora ubuya bwansuwa maoga ona nare batenda kuna jasi nini aya buno mo chairman bona bwe sama ya maoga gusi Nyamira igo gusi yonsi
ingi mwakorere buna sati ya mauga korora ngamwira ni bya mauga usi korengia konyantara chorun chiko mo chairman we union ntu agambete no modisio iterero yo sub county ya basi na tagete torore county yetu ya Kisii kusema tokonya kendi lakini mbia tukonyarikana lakini ndio mnanyasa wange takaruna wa akitenga choro ngabo mo chairman Kisii effort tu akoje ne ringa tu achire paka ofisi ya gavana twagambire tubigete ki proposal kete kose county na tarona ni nyara ko totenda kenda twabale basirike lakini embega ara karo kuri gwetaga iga gweta kuboria bali ane sokora okagera abale myanga balenga ikokerete baraga ni ase abayanda ndetase basaba bonzi abe ni na abale kagete yaro batonta Rithiriane Solomon Getenga nkarora njengo endo mulemi ase society ya Kisusu ase birangeli bya pairadra mo korumane ubulimi bwa mogambo abo gusira igisokia mwanya gitinga satambe nabo igo nale kuru birangeli ngonye ndiri mwanja tuirania moga igekora nanyare gotokonya kibese amoga ekera chire narara lete kibese abantu bamintu baito bachake biashara bachaka mangana y'ikisemi egere igesokyo mugusige chikonyara ko bagegotira na nchino mulimi ngoro kwa nyagaka Douglas nyagaka nyakundi kurwesa ya nyecheki kemere kya maoga onyege egendo kere kya mege tyo mugusia gatwara chinguru cyo mubuko bose mwanya getinga tugatwara chinguru cyo mubuko nekemere kya maoga eri taliane nguru kunerisa nguru soe nkaya mere kunyamya isukuru gurana egente kiya tubwata se burabuga na ndekia ndeta abantu baburabugo nekemerie kenege kurukuriyo nekemerie kionto getagete sana wetere kyatega Teresa kegasira lakini asiboniga twakiganire kyari gyatwarire chiro ande togetagete mono togesimeke ibintu mono totagete n'ibintu bikurukwa amaoga ya kintetere nasa tubeke kinasari egatonyora amaoga mange togusimeka tokonye na tumupi ure kyara icyarere ngo cyaya tubeke konake lakini bo munake tutageta amaoga tomentera ni cyane turagendera abantu babura kuko asaga Nyamba na sagin igonde vice chairman yose committee yose atia kyamukam wana na boto tegete tusimeka magarende aira ne kyara na ro twagasumikire kurukare na ra tosomere tia bana na twagakirite nyomba utagari nditi bahajajete tigasira wana ise koira na boto gusimeka wande bya no munyakero go Masaba Farmers Union ande boy wono mulimi bwa mauga ingane yabale mibasa biro kwa uchimbande nakimada ko yekerani na kote bya itanga ninga twari gote proposal go chase account basena tenge kende tugorera abalimi embego basimeke na inchego etero borai boli bwana bwe union na manager na badisi obaita tobegete mikakati nga kere society wetera kiaset kirie bwate kusangire kurwa sele wale isi kibesa kiranga around 10,000 nyore kaunti teko batiyare kutokana mapema dinere mikakati yitute ntaraja kuri Mr. Matonda nibu nabaremi kurumwete county ya bere na office kuru mwako 2013 mpaka bona
kurumo irete proposal as office che county ngai mwa sumire ngane yumbaka ngai mwe kire ne county koma follow up kubwatia mangana atwa yete goja ngai yeke tu aje to singa goja vale tukura barabara barabara tu delegate lakini katia igachi sababu chikara bankenkenke go ngani tikiti gikira I hope ntorate abanga bangire bato tokagetenga inchira bari nichi basata ngomo bwato gasemeringa mo chimbande ngo ba facilitate mali kwango ekiagera isexercise the governor James Ngwae karenga TSO yarenge kisiga ari mukinyo saba na eteta sege banda kya kirigacha karigeri ya mao kate betokyo komonyene nga sector ya paretera mwe gunara first priority ndoko beko kwege nanga goikako ya tube kwa wasemeria nganyana ro kuane te kuro munwa Mr. Matonda ngana le ko bol ne linga amauga to bwate variety yo simekusi specific ko sembande chine chyo na wacho kolio ngoya ninga eke category na ro te kiro simekusi breed ke te ye ko sima ko kwenda yonsi banda basimeki buyamuno mwanyagetinge seri bolio itangani inaraga tebambu yamona soko keke kemerie kebosio ekogera kene kemerike kyumutaka tugurune kemerike kyumutaka ekogera tubugate uroje mugondo yoro musini murabo yomo gusimikire lakini abo mugondo myako na kanyora chibesa kira chinkaki kene kemerike aba kyubutaka koseri butaka kurwa sinyumba kendo gya kabere igoro yechi proposal jiri kwa bolio munyakirogo anje naraga tebanga apart from Kokorani county kulikaji proposal ekiombengere togo konya balimi baito segusi as agribusiness development ekekoro kwa care volunteers in partnership Kenya tuali ka chi proposal chinyingi sana tubugate members baito bakati bali bakara diaspora in Canada echinse chinde tokababuli bali bakinde tamaoge kamerie keiga nkimura kole mwireneri bali baito kero togenderete ko kuligia embegu chisemo chinde amaene nabo bayagenda bakalike proposal nero ko kongya mangana alia union yali gete bakalike proposal ko Canada and I believe we can do one like ne residence ke gabana ma chibu takete karachicha iko mikakati ni mingi na proposal yende ikali kuna care volunteers ikigabona ko gete barero ikali kuna care volunteers which is ambassador ya Canada yali uchikonyora chimbe kuchinyingi sana kira kabe no 1000 acres ya tomiru gocha se national government gira seketeiga ko egendrete kugambwa yali kunyarekana sugumu bwango mali amogali kucha kusi amese tonyore chiro abali mwita banyore chibesa bono mulimi asa balimi aba 10,000 abambali beli getine kyombe kya masaba union gose naba bonzi abambali bajitakasi batagetembe go kusubiza era kintote babansi pesa gocha abali no barange rugwarubayi angeli barubayi uno koro kinga bali mebagusimba bwate karangere yo kwera niya mauga abali gamu ono Mr. Matonda umulimi odote biringa kwekera bona bali meberule angeli bo komiga batagete n'chimbande bachigosimeka mauga kwanza machando bete katika no yo baka banda bagatura mbona chimbande chonse muchando bete na munyakiro gateba balimi chibesa nchyanyo tupataka tu kale bai irita mauga baka nakuru para transport of Kenya ile reche yonche tali para transport kosiri chikondi achinche ile kale grupo para transport directorate ndento wate company ile nakuru para transport processing company ile para transport of Kenya tejo muchando ule ngo management chibesa mauga kagenda nakuru kibaga isumweli ale gosewa eo ni chibesa chire ni umulimi tichira ni vituja inchira chia bete tingo nyara kwereza no ninchira kinda tebe nga besa chire chikirite mulimi na ya chire umulimi yakamanya guchandika
akeminje no tote abagusi tokuminje bwango andali kuminje gweka bona atakete chibesa agenda chiko kuira abana school agule ndagira ali karabigiterie kemerieke kwika agule chanyo chibesa agule ndagira one kemerieke kalikesikia asimikirukire ndire buyege kwire miaka ene ono miaka yene kuya kuna kwera kuna gotora pesa nchiti kuna gocha kibaka ali kogenda atora na moga na andanya beke mugondabe amanya kwebuli ngabono ali na bigite mitindanya pesa ayanga kingo chakora ikagera moyo wakwa amoga ali akatiwa basira bituma bikasime kwaro bituma ni bitali kotokora lakini bono kuchakiriri gochi ngendo ndatebengelinga chi county chinde chi county tiosme kama oga Kenya chi county 19 eye ta ya tanga ine ngakiyo ngisi na Nyamira nere bwa share chinyinge 30% iki share chia maoga Kenya ngima ngisi na Nyamira amalia aparetra mwili nkoro bakabono gali chi bilioni sana isato 8 billion shillings ali jinse mawao lakini bono chi share chiri cyo mugusiye chiko nakogenda kuchise ekogera maoga tayo bakona komenta chi share chia bachitigaro abandi babukirire iguru na kuru yasimikira moga mange West Pokot yasimikira moga mange abagusi bali tuwachate ko yasimika bono tutoracha kuyera ni bono shares chitu chityange percentage yite kuna kugenda anse yabage kuna ukira na biranya arika none niberia ichego care ichikubura musita yenyora ngora bono okwiranira kwa moga committee nere ya Rosati ku task force yo kuligireria ngakia moga gusimikwa ya Rosati ku county kiri 19 lakini yote ndirete yo linke chair ni governor ya Nakuru honorable his excellency Kinudi Ambugwa ngachorwa gutia se committee ile twenga bagusiba babire inche na lengo makaroro ngabe secretary task force ya ma Paragram revival tukalike reporting ya kegima andi nabona yerete baka kwa tina so se county na lengi ko operate ko raisiko ngachicha ngaleta singi na ujenga mangana ya chiri tukusi report to bajereta kucha si governor ofisi ya governor ikaikarro ono kuruerie mirobere gendrete yuko bokie kemerige kia maoga no na se show yu mwako yo erete mwako yo tukuchukura sorry ase show agriculture site of Kenya show ya Kisi amaoga no twaje tukarushika mugondo yo iga tukaira busongo tukasimeka onye mwayero jali ase show amaoga no twarusetia agasimekwa ali buye kera simeketwe ikamanya kunyarikana lende nga kali gavana ali gweta his excellency honorable James Ongwae na atebete ngeke melikia maoga ke go first priority keirane bono igabalimi mpaka nyitira ndi mpe igwerete nga kemelike ngwere na kire ni county government ni bwate kirenga kigunyeranya ogenda seke melie kega aretera muge kwa mabuya saimo kirete igoro akindu high altitude asingi jobo kendu ekogera liogeria kali gujikoba liogeriga igisicheke ikigo jikoba ketwale sumu maiga imisaine wika butuko temperature che baka 15 degrees ko 18 degrees Celsius butuko ono ngotakara sa bokendu boro bone nembule go twe nyinge ele well spread aso mwako mugima one kameli ke une kige kiasime ko bwango iga tumanye ngandi kiasime ketwe lakini murocho buna kireiga embegu nere ebwenta wakoli buyamono kusi chiparati no ngiri isatu ne njire chiko koli buyamono ku West Pokot njire chiko koli buyamono ku chekinse mu chingongo chinde utatiga nchiro konyora chiro siri chiko koli buyago chakera maybe totebenga 1500 degrees Celsius yani 1500 altitude 1500 meters above sea level chiagenda baka 1800 chiagenda baka 2000 baka 3000 unako kete haya yuko unamoga ko bamaya ono engaki yaboniga maoga tayo pi ekera tayo iko tukuligia ando se samoga ali kunaya to ya multiply abuche ngakia kubucha eke yeme kuira 22000 plants 22000 kokusmeke eke ye mo 22000 kago ichura kuja buturana eke lie yeme ko echi kasta after 3 months e multiplication process bono na ende kago ichura ngane kago tikuna ndai chuli na ende kago split and agenda nada ono chiri 6 times 6 agenda 36 acres multiplication ono chiri 36 to waka times 6 chiachire 100 na gento bona biko na kogenda bakuche konyoranga almost 200 acres bono ndikuligere mono enganara riaya ayaro orona rode tukurabuchia ayasmikire na ayande turarigie sembegwere ere tukorusiko yagusi
anda ke murigire naga ni kwe boringa naro utanya gusimeka mauga arakoranga mauga nasimekire ora abantu bagotora bagurire chiro akoni amauga yakero kwa naga nura kwanira sinini tu no montata ke korosio mugondo manya gusimeka mauga bako mukirie gesiche gatangani kurworo ya mona seri bagana inde moga ya go ko chori mo mugondo itangani na to kore marita to gusimeka Kemeli Kende Jones after week ya moibere na ande toirore kali ko irore bono dire bali yakore ya tobire ama abe very fine yani dire bali ligi yabuno uri uchuko busura na ono bali na bali takiriri bayigo kero kwa siku akorere igo etoke mbegu yao hiembure go twere nyinge unabona ile yeli no twali ko nyari baganga na twatumia buya tusimeka maoga bono imbure umanye kolete mbegu elia nero ko nyari chituta bali ba specialize ba kuspasingire chituta baile kipali baile license yo kusimeka achiche kira ile chimanya kwa kubuya centimeter one rule yemo yenke 30 centimeters by 60 centimeters amoga yamani kusimeka ya kogenda ekera gusimikwa atubire rubuya igatiru buya no gusimika mutondi gwense maraya ama marange matumoga yo konyora guru ese tuna bona aitu chibura guru tu sikonyora guru ese tuta igabekire tuta buya bunemete ta kuoma abe buya yasimikrugo umanye ko yaburugira buya emeti enye 3 kuchaya gotora gwake bono na bamoga yo kogendra gotora after every 2 weeks wiki bere chikoera watora yesi check ego kine ke bono ngiraika Kergia sukire kia beire moga ya marabugara arambukire iguru iga kwete tutuira nakale uniriga iriresire koba iga risire koba lakini ndiraika nditigaleti matuko nona tane iga iri arambukire bisi bya arambukire iguru iga bono ya beire ligotorwa na rio konyo ri sumu eri ujikoliki kuno ere ma ase binti bituko achins no ere ma iga ime inere kogenda ya mitwa ya rusugo ya twite bichuni gose guita korosia mariogo yo guita bichuni awa bono igo ase bono iga Kemeli kirikera aroro ando se sekera toke karete kisimiku ande tomaite Kemeli kiyake gocha kira kori bya sebusi kaligia asimikirwe tokore multiplication lakini aliye matangani ale tora asimiku na 100 acres tumegutumia bono kuna kuya paka isani ngano ngina de kuborio moremi una gwata te biri gocha neso tieno omo manyoro ara te gosengo to toro buya samauga na dala ngoboria kuno moremi ngamauga pero tu kusinango bekera toro buya goso gosimega gwatira mtu atema kuboria karo tuachete atiriba somo de nere kotebe tinga nanya areko tonyore chiro ya muga na to kame tinga ndege yani mbole ndete yonse kwa sababu nyanya kurukara muga yabna kanyiru tare kubekere woyo muga ya bwa to woyo mo especially kuna bona iga after 4 years ya muga ya karara kutoka agwatire usimeke bituma gai etumeke ngere ka nyoro bobere oge kwa mege tumake health Njengoro kwa Marieta iresi kwa Muka Charles korukia mukama kwoti amaoga atwa chagitu kunyasimeka kuru 1970 na anstu simeka maoga kana na anstu simeka maoga na arankonyera abana bane guchi school naro muga kurikire lakini na arari gutusaitia mono tugasomeria abana baitu bakagenda school ono kero montete nerete kurwa samaoga na ende bono iga ngaroranje tingo nyatukuta abantu batukuteta maoga lakini intu bono tukanyora ngantu rigo tukuta maoga ya gekogera atokonyira sa tambe na ende se Kemeli torojinga Kemeli gego tokonya na kieki egekogera ntogenderete gotora twapima na hore na aba gusira abantu batebete ngasirire ntunto genderete konyagenderera gosimeka rioka nkoritore chibesa kero motienyi nkoritore chibesa siringi 140 mosiko siringi 120 aina ara maoga aina ara nabatoko genderete konyapima rioka lakini rende obobe nese ngenja go chara atigara keiga mba korento umutienyi
naki ekogera abantu abange batigete lakini abantu abange bemburubiri ase eng'encho baroche intungo nyakori tore egekogera basimekire ekenyoro eke giaitu gia mukama abantu mbagenderete gosimeka amaoga bake abaremi mbaro barentire basimekire amaoga abara abange ake nkoira tore twapima kero omotienyi ngopima tore naende nkori tore chibesa bono rende abaremi baminto nche egento ndabasegete tiga tosimeka amaoga na ekemeri kende giatokonyire twasimegete kero omonto osimegete kare amaoga nabwate eng'encho ya ogosimeka amaoga nara atwagachera chinyumba naro atokonya ase ebinto ebinge ekagera naki abantu bande tonyomererete baka bono iga abando oche ng'a inche tinkonyatuguta nabando oche ng'a nabo ngendererete nono ogotora bono iga ngotora nde nimbwate amaoga ngotora amange